deg yili lɣaci s yes-i steṛḥiben. Ɣef ddunit yenna-d kulci, ḥedd mer t-iɛeddin, steqsan nnan-d yemɣaren, d acu ay neḍleb di Ṛebbi, dɛut ya lɣaci, Si Mḥend U Mḥend Ṛebbi ad t-yerḥem. Yenna-yas baba-s i mmi-s, a mmi ḥader ar d ad tettuḍ, lɛibad ur ɛdilen ara. Yella walbeɛḍ ulac-it, yella wayeḍ ulac-it yella. Yenna-yas, a baba, acu i d lmeɛna n wawal-a? Yenna-yas, yella walbeɛḍ yedder, ileḥḥu, medden yakk ttwalin-t. Lameɛna, iɛac kan yeqqim, ur t-id-yettader ḥedd, ur d-yewwi, ur yerri. Yella wayeḍ yemmut, lameɛna igad i d-yernan deffir-s, mazal la s-qqaren, akken i d as-yenna, akken yexdem leflani. Ulamma iɣsan-is uɣalen ddaw wakal d aɣebbar, mazal isem-is ttadren-t-id medden. Awal-is d lfeɛl-is ttuṣerrafen. Si Muḥend Umḥend n At Ḥmaduc, si taddart Icerɛiwen n Tizi Raced, deg udrar n At Yiraten, ad t-yerḥem Ṛebbi. Deg useggas 1906 i yemmut. Ar ass-a, mazal isem-is d wayen yessefra yettwabdar. Lqern mbeɛd neɣ iɛedda mi d-yewwi isefra-ines, mazal lǧil yettak-iten i lǧil. Mkul wa yettaf deg-sen lmeɛna lqayet. Llan isefra n teswiɛt kan, mi iɛedda lweqt-nni deg i ten-id-yewwi bab-nsen, ɛeddan yid-s. Wid n Si Muḥend Umḥend ufraren nnig lewqat, d imukan, d isefra n yiḍelli, d widak n wass-a, d isefra n Leqbayel, d wid n lɛibad yakk merra ara sen-isellen. Degmi d aɣ-d-wwin nekni s Imaziɣen ad nḥafeḍ ɣef isefra i ɣ-d-ǧǧan imedyazen imezwura s tmaziɣt, ɛla xaṭer tamedyazt n tmussni teḍra yid-s am nnar, mkul yiwen ad d-idegger tadla sɣur-s. Si Muḥend Umḥend d yiwen seg imedyazen-nneɣ ameqqran. Llan igad i s-iqqaren Si Muḥend Umḥend d ahwawi kan, neɣ d aḥcayci kan, neɣ d aderwic. Wiyaḍ dɛan-as-t d lwali, walakin ur tesɛiḍ i yecqan. Tṣar di lamer-nni, am wakken tṣar di sin ilexwan-nni iruḥen yiwwas ar Tunes, iceggeɛ-iten d ccix-nsen. Asmi d-uɣalen, yesteqsa-ten ccix-nsen, mkul yiwen weḥd-s. Amezwaru yenṭeq ɣur-s, ini-as: "A mmi, d acu teẓriḍ?" Yiwen yenna-yas: "Anɛam a ccix, ad ibarek Ṛebbi, akken ay d tineslemt, akken ay d inselmen, leǧwameɛ, lweqt n tẓallit ur tettafeḍ ara abrid, timɛemṛin di mkul lḥuma, tella yiwet." Imdanen-nni sḍeɛfen merra, uḍan. Yenṭeq ɣer winna wis sin, yenna-yas: "Anɛam a ccix, ad iḥafeḍ Ṛebbi. Zik mi d aɣ-d-qqaren Tunes, nekk ɣileɣ wissen d acu-t. Ziɣ man kra din d lekdeb. Tamurt traɛ, lɣaci-nni n din la ddin, la ḥya, ttabaɛen zzhu d ccehwat n ddunit." Yenna-yasen ccix: "Ṣebḥanek Allah lɛaḍim, Tunes yiwet ay yellan, lameɛna s lqedra n Ṛebbi, mkul yiwen d ayen ɣef inuda yufa." k-nniḍen. Lumea zice că-s nebun, că vorbesc singur pe drum. Of, inima mea, of, inima mea. Nu ești noapte, foc vedea, tu ești doar în mintea mea. Of, inima mea, of, inima mea. Văd doar imaginea ta, e peste tot, mereu vorbesc cu ea. Stă chiar în fața mea, cum de n-o vede și altcineva. Văd doar imaginea ta, e peste tot, mereu vorbesc cu ea. Stă chiar în fața mea, cum de n-o vede și altcineva. Il rêvait d'une ville étrangère, une ville de filles et de jeux. Il voulait vivre d'autres manières dans un autre milieu. Il rêvait sur son chemin de pierre : je partirai demain si je veux. J'ai la force qu'il faut pour le faire et j'irai trouver mieux. Il voulait trouver mieux que son lopin de terre, que son vieil arbre tordu au milieu. Trouver mieux que la douce lumière du soir près du feu qui réchauffait son père et la troupe entière de ses aïeux. Le soleil sur les murs de poussière, il voulait trouver mieux. Il a fait tout le tour de la terre, il a même demandé à Dieu. Il a fait tout l'amour de la terre, il n'a pas trouvé mieux. Il a croisé les rois de naguère, tout drapés de diamants et de feu. Mais dans les châteaux des rois de naguère, il n'a pas trouvé mieux. Il n'a pas trouvé mieux que son lopin de terre, que son vieil arbre tordu au milieu. Trouver mieux que la douce lumière du soir près du feu qui réchauffait son père et la troupe entière de ses aïeux. Soleil sur les murs de poussière, il n'a pas trouvé mieux. Il a dit : je retourne en arrière, je n'ai pas trouvé ce que je veux. Il a dit : je retourne en arrière, il s'est brûlé les yeux. Il s'est brûlé les yeux sur son lopin de terre et sur son vieil arbre tordu au milieu. Au reflet de la douce lumière du soir près du feu qui réchauffait son père et la troupe entière de ses aïeux. Au soleil sur les murs de poussière, il s'est brûlé les yeux. Il s'est brûlé les yeux. Il s'est brûlé